Ikibazo muhava mubaza muti ni kuri iki afashe twebwe urwaruka? Nararavye nsanga Uburundi buratunze, butunze itunga kama turafise, nsanga dukeneye abantu. Mbonye dukeneye abantu, nca nsanga ubutunzi bw'abantu dufise buri mu rwaruka. Urwaruka rungana ibice birenga 60% mu Burundi. Urwaruka twese tuvuye hasi biraheze, itunga mu Burundi hamwe mwirirwa muravuga ko dukenye vyo biheze. Umuntu akora ntuzopfa wumvise avuga ngo mpengamiye canke aha canke harya. Uva ko uhengamiye ahantu kugira uze kuharya ataco wakoze, ubu uri umu escroc. Urwaruka rero, kubera twebwe turaba imyaka yacu tukabona biradusize ntituzobirya, duca twidodomba, namwe mugaca muja ku rurimi rwacu. Twebwe abavyeyi banyu nagira ndababwire tuje mu bindi vyiyumviro. Change your mind. Ntimwishingiye twebwe, tumwanya uri kurondera ubuzima bwawe. Mwebwe rero rwaruka, turipfuza yuko muhindura, ntimuje mu vyiyumviro vy'iwacu, muje mu vyiyumviro vy'ubuzima bw'akazoza bw'igihugu cacu. Mu Kirundi bavuga ngo igiti kigororwa kikiri gito. Hariho abibaza ko hari uturiko duta umwanya aha, ntihabura na 10 bagenda bakize.